Yella yiwen iḥemmel yiwet, iḥemmel-itt mačči d izli. Tikkelt-nni ilaq ad s-d-yaf ssebba i wakken-nni ad yethenni si tin akken iḥemmel. Xas akken iḥemmel-itt, umeɛna ilaq ad yemfaraq yid-s. D acu n ssebba i s-d-yufa? Yenna-yas: "A tinnat, nekk imawlan-iw ugin-iyi ad kem-aɣeɣ." Yuɣal as-teqqar: "A wlidi, amek akkagi teǧǧiḍ akkagi, teẓriḍ belli ḥemmleɣ-k, akka, akka, akka." Yenna-yas: "Nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad fehmeɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad m-in-sleɣ. Nekkini, imawlan-iw ugin ad kem-aɣeɣ, dɣa ruḥ ad isahel Rebbi fell-am." Tinna meskint dayen, ur tebni ara as-d-yini win akken tḥemmel akkenni. Truḥ. Mi truḥ akkenni, tufa-d iman-is tuḍen. Tufa-d iman-is tettuceppul. D acu s-yeḍran? Truḥ tebɣa ad tneɣ iman-is. Thegga irkelli amek ara tneɣ iman-is. Akken kan tesɛedda tamrart di temgerḍt-is, yusa-tt-id yiwen n lǧen, ikcem-itt. Yekkes-as-d amrar-nni, ikcem-itt, izdeɣ-itt. Seg wass-n, teggra-d tuḍen. Tuḍen, tettɣimi kan di texxamt. Yuɣal imawlan-is ttawin-tt ɣer yiwen n ccix i wakken-nni ad tt-dawin. Netta lǧen-nni di tazwara i wakken kan ad s-yessettu amdan-nni teɛceq. Yuɣal lǧen-nni yufa-d iman-is iḥemmel-itt ula d netta. Umbeɛd, asmi i d-yufa anwa i teɛceq dɣa d ṣṣeḥ, lǧen-nni yebɣa ad d-yerr ttar. Iqleb-d ɣef winna. Iḥerra-t-id yiwet tikkelt deg ubrid, ixdem-as dinna aḥebbas, lǧen akked ugraw n leǧnun nniḍen, yenna-yas: "Ass-agi ad d-rreɣ ttar-iw." Yuɣal winna s-yeqqar: "D acu-k?" Yuɣal as-yeqqar: "D kečč i d flan i ihelken flan tegga, mi s-tenniḍ ugin-iyi imawlan-iw." Yenna-yas: "D nekkini." Yuɣal as-yeqqar: "Ass-agi ad d-rreɣ ttar-iw." Yenna-yas: "Nekkini dayen, err-d ɣef iman-ik ttar-ik." Netta ziɣ mani winna iḥuss belli tudert-agi ur yettɛeṭṭil ara ad tt-yeffeɣ. Netta ziɣ mani yella d acu yeffer ɣef tin akken iḥemmel, ur yebɣi ara ad tsel belli atan yehlek, neɣ mulac ad tehlek akteṛ. Mi s-yenna akkenni ad k-nɣeɣ, yenna-yas winna: "Ad k-d-ḍelbeɣ kan yiwet lḥaǧa d tamecṭuḥt. Uqbel i yi-tenɣeḍ, in-as i tin akken ḥemmleɣ, in-as ttxil-k belli flan iḥemmel-ikem mliḥ mliḥ. In-as belli mačči d imawlan-is i yugin ad kem-aɣeɣ, d lehlak i yehlek, d lehlak ineqqen, ur iyi-d-mazal ara aṭas di tudert-agi i wakken ad mmteɣ, in-as belli atan ḥemmleɣ-kem." Yuɣal lǧen-nni mi s-d-iḥekku winna, lǧen-nni yettru. Yettru xaṭer iɣaḍ-it, iɣaḍ-it. Yenna-yas: "Teẓriḍ amek i teḍra?" Yenna-yas: "Kecmeɣ tagi-nni, xaṭer-nni truḥ ad tneɣ iman-is. Kkseɣ-tt-id si temrart-nni. Yuɣal, ufiɣ-d iman-iw ḥemmleɣ-tt. Bɣiɣ ad d-rreɣ ttar-iw ad k-nɣeɣ, mi k-sliɣ diɣen ufiɣ-d iman-iw aql-i helkeɣ. Tura ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ tinna, ad k-tt-ǧǧeɣ keččini, xas uɣal ɣur-s, in-as ayagi i d-teḥkiḍ, ur teẓriḍ d acu ara k-yeḍrun. Uɣal ɣur-s, ur xeddem ara akkagini." Yuɣal winna yuɣal ɣur-s, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi." Yeḥka-yas-d ayen yellan, imir yewweḍ leɛfu Rebbi. Ttwalim kan taqsiṭ-agi amek teḍra. Ayagi d tubbit i wen-d-ddmeɣ deg wayen ara qeddceɣ akka tura. Tuklalemt a wid i yi-d-isellen.